Nosotros trabajamos con el ente de la Ruta 6. La semana pasada hemos firmado un convenio con el ente para realizar un aporte por parte del Ministerio de Obras Públicas de 35 millones de pesos, que ya ha sido firmado, y vamos a aportarlo para que la empresa inmediatamente comience a mejorar este tramo de la ruta. Como les decía, estamos trabajando en todos los sectores de la provincia, a pesar de las dificultades, a pesar de los problemas que trajo la pandemia. El gobierno de la provincia de Córdoba siempre apuesta a la mejora de la infraestructura, de la seguridad vial y por supuesto, en este caso también en forma inmediata vamos a comenzar a trabajar porque ya ha sido firmado ese convenio. Ahí se va a realizar un trabajo de rehabilitación de la ruta, bacheo en general, que se hace a través, como es una ruta concesionada, del ente de la Ruta 6.